Et si la souffrance n'était pas un fardeau, mais un festin? Et si, au fond des cris étouffés et des larmes intérieures, l'être humain trouvait un plaisir qu'il n'oserait jamais avouer, même à lui-même, car il existe un plaisir interdit, dissimulé dans les replis sombres de l'âme, un plaisir qui ne caresse pas, mais lacère. Le plaisir du sacrifice émotionnel. Le doux vertige de se sentir victime, encore et encore, comme si le malheur donnait enfin un sens à l'absurdité. Pourquoi tant de personnes s'accrochent-elles à leurs blessures comme à des bijoux sacrés? Pourquoi ces chaînes rouillées paraissent parfois plus que la liberté? Et surtout, qui serions-nous sans nos douleurs préférées? Serions-nous encore nous-mêmes, ou seulement le vide qu'elles remplissaient? Peut-être qu'au cœur de ce théâtre intérieur, il ne s'agit pas de guérir, mais de rejouer l'agonie avec une perfection toujours plus grande. Comme un acteur obsédé par une seule scène, celle où il tombe, tragique, adoré dans sa chute. N'est-il pas étrange que certains visages brillent davantage sous les larmes que sous le soleil? Que certaines âmes refusent la paix parce qu'elles ont appris à aimer le frisson du chaos? Ce que vous appelez douleur n'est peut-être qu'une forme déguisée de jouissance. Une extase sombre, une religion sans Dieu, mais avec des rites, et le premier d'entre eux, souffrir pour exister. Mais alors, qui tire les ficelles de cette pièce intérieure? Et si vous n'étiez pas le martyr, mais le metteur en scène, ce que vous allez entendre ne vous consolera pas. Cela vous exposera. Et dans cette nudité de l'âme, peut-être naîtra enfin la question que vous n'osiez pas formuler. Astérisque, si je n'avais jamais voulu être libre de cette douleur, astérisque. Et si la blessure n'était pas une déchirure, mais un berceau? Si ce que tu appelles douleur était en réalité une chaleur familière, une douce brûlure qui te rappelle que tu existes? Il y a, dans le fond du cœur humain, un autel invisible où l'on sacrifie chaque jour la paix, simplement pour ressentir quelque chose d'intense, même si ce quelque chose est une agonie. Certains ne veulent pas guérir, ils veulent sentir. Car dans la guérison, il y a le silence. Et dans ce silence, le vide. Et dans ce vide, l'inconnu. Tu dis vouloir la liberté émotionnelle. Mais pourquoi la fuis-tu chaque fois qu'elle s'approche? Pourquoi sabotes-tu les mains tendues, les promesses de paix, les portes ouvertes? Peut-être parce que, dans cette prison intérieure, tu es devenu roi. Un roi couronné d'épines, mais roi tout de même. Il est plus rassurant de régner sur un royaume de ruines que de s'exposer aux vertiges de l'infini. Le martyr n'est pas un accident, il est un choix. Un rôle que l'on répète sans relâche, une tragédie dont on connaît chaque ligne par cœur, et que l'on joue encore et encore, même quand il n'y a plus de spectateurs. Car le vrai public est en soi. Et si tu étais tombé amoureux de ta propre tristesse, de cette pluie intérieure qui justifie ton immobilité, de ce nuage noir qui t'évite la lumière crue de la responsabilité, il y a, dans le malheur, une excuse parfaite pour ne pas changer, pour ne pas risquer, pour ne pas perdre ce que tu n'as jamais vraiment possédé. Tant que tu souffres, tu n'as pas besoin de réussir. Tant que tu pleures, personne ne te demande de danser. Et cette économie émotionnelle, cette logique perverse, tu l'as apprise jeune, peut-être dans les bras de ceux qui disaient t'aimer, tout en te blessant. Tu as assimilé que l'amour faisait mal, que l'intimité piquait. Et alors tu t'es mis à rechercher cette piqûre comme une preuve de lien, comme une certitude d'exister pour l'autre. Mais le piège est là. Ce que tu ressens n'est pas de l'amour, c'est de la répétition. Un vieux sortilège qui te murmure à l'oreille que souffrir, c'est être fidèle, que pardonner l'impardonnable, c'est noble, que rester là où l'on saigne, c'est une preuve de loyauté. Et à force de croire à ces fables, tu es devenu le héros inversé de ta propre histoire, celui qui se sacrifie sans que personne ne l'ait demandé, celui qui s'écroule avec élégance, celui qui transforme chaque rejet en offrande silencieuse. Tu as idéalisé ta chute. Et dans cette esthétique de la douleur, tu as trouvé un sens, un but, une identité. Mais si l'on t'enlevait cette identité, si l'on arrachait à tes mains ce drame soigneusement cousu à ta peau, serais-tu capable de respirer autrement? Ou bien t'étoufferais-tu sans ton masque de victime? Il est plus simple d'être l'abîmé que le libre, car le libre doit choisir, doit agir, doit aimer sans garantie, tandis que l'abîmé, lui,
peut se lever dans sa nuit et dire que c'est le monde qui l'a éteint. Tu crois être dans la vérité de ta souffrance, mais tu oublies qu'elle est aussi un miroir et que tu y contemples surtout l'image que tu veux donner. Tu veux qu'on te comprenne, qu'on te sauve, mais ce sauvetage n'existera jamais, car chaque main tendue, tu l'as repoussée. Chaque lumière entr'ouverte, tu l'as éteinte d'un souffle chargé de peur. Et si cela te dérange, c'est parce que tu sais que c'est vrai. Le martyr émotionnel n'est pas innocent. Il séduit, il manipule, il attend, dans le secret de ses larmes, que l'autre plie, que l'autre se repente. Il utilise la douleur comme un levier, comme un chant hypnotique pour que le monde se courbe à ses blessures. Mais il oublie que le monde est sourd, que le monde ne guérit pas, que la seule oreille capable d'entendre, c'est la sienne, et qu'elle est bouchée par des années de récits tragiques appris par cœur. Alors, tu continues à aimer ce qui te détruit, à embrasser ce qui te rejette, à prier pour des signes dans des déserts où même les mirages se sont lassés de toi. Tu appelles sa fidélité. Moi, j'appelle sa addiction. Addiction à la douleur connue, à la plainte qui rassure, au manque qui réchauffe. Tu veux être compris, mais refuse de te comprendre. Tu veux être guéri, mais rejette toute transformation. Car la transformation exige une chose, que tu lâches prise de toi-même, de ton rôle, de ton masque. Et c'est cela qui te terrifie plus que la souffrance elle-même, l'idée de n'avoir plus rien à raconter si tu cesses de saigner. Mais écoute, il y a, derrière cette spirale, un murmure que tu n'as jamais entendu, parce que tu avais trop peur d'y croire. Ce murmure dit que tu n'es pas la douleur que tu portes, que tu peux exister au-delà du drame, que tu n'as pas été mis au monde pour répéter l'histoire de tes parents, de tes peurs, de tes ruines. Tu n'es pas un musée de blessures. Tu es une possibilité. Mais pour devenir cette possibilité, il faut trahir ton propre martyr. Il faut le regarder dans les yeux et lui dire « Astérisque, je n'ai plus besoin de toi. » Astérisque, dans ce simple acte, tu sentiras le vertige, le manque, le vide. Et si tu traverses ce vide, tu découvriras une vérité que ton drame t'a toujours cachée. Tu as le pouvoir de te réinventer, mais personne ne le fera à ta place. Alors maintenant, dis-moi, que resteras-tu quand tu n'auras plus besoin de souffrir pour te sentir vivant? Et si, à la toute fin, ce que tu appelais souffrance n'était qu'un langage oublié, une prière muette adressée à toi-même depuis l'enfance, et si ton attachement au malheur n'était jamais une faiblesse, mais un appel déguisé à la métamorphose, ce que tu viens de voir n'était pas un récit. C'était un miroir tendu vers les zones de toi que tu caches même dans tes silences. Là où tu croyais te protéger, tu te retenais. Là où tu pensais survivre, tu t'effaçais. Chaque larme retenue, chaque mémoire que tu refuses d'abandonner, chaque douleur que tu glorifies en secret, tout cela n'est pas toi. Ce sont des vêtements anciens que tu portes par habitude, par peur du vide, par fidélité à un rôle qui ne t'appartient plus. Mais tu le sens maintenant. Quelque chose s'est déplacé en toi. Un fil s'est rompu. Une brèche s'est ouverte. Et dans ce souffle nouveau, il n'y a ni cri, ni réponse, seulement la présence. Tu n'as pas besoin d'un nouveau nom, ni d'un nouveau masque. Tu as besoin d'un abandon radical. Pas de l'autre. De toi, de cette version de toi qui croit encore que souffrir est une preuve d'amour, que tomber est une manière d'exister, que l'absence est plus que la plénitude. Ce n'est pas la douleur qui te définit. C'est ce que tu choisis d'en faire. Car il viendra un moment, peut-être ce soir, peut-être dans une nuit sans bruit, où tu sentiras que la répétition t'étouffe plus que l'inconnu. Et là, sans avertissement, tu verras que tu peux marcher autrement. Non plus comme une victime du passé, mais comme l'auteur de ce qui vient. C'est là que le vrai courage commence, dans ce pas invisible que personne ne voit, mais que ton âme attend depuis toujours. Et si tu ne peux encore poser de mots sur ce que tu ressens, c'est bon signe. Cela veut dire que l'ancien langage est en train de se dissoudre. Il n'y a rien à comprendre, seulement à sentir, à laisser résonner. Comme cette dernière phrase, qui n'est pas une fin, mais un seuil. Astérisque, tu n'es pas né pour porter la croix des autres.
Tu es né pour allumer ta propre lumière dans l'obscurité collective. Astérisque. Si cela t'a touché, même d'un souffle, ne garde pas ce feu pour toi. Laisse-le circuler. Aime cette vidéo, commente avec ce que tu n'as jamais osé dire, partage-la avec ceux qui se battent encore dans le noir. Et surtout, abonne-toi non pour suivre, mais pour faire partie de ce réveil. Parce que ce que nous construisons ici, ce n'est pas du contenu, c'est un retour à l'essentiel.